Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amen. Huriani Tuhata, hata ni debata turpuk jamita di minggu Advent na parjoloon. Imana tarsurat sian Evangelium Lukas bidu 20 sada. Mamuka maisian ayat 26 sahatu ayat 30 onom. Lukas 20 sada ayat 25 sahatu ayat 30 onom hujahahon madihita payuhut ihutamuma di bagasan rohamuna. Songonon ma di dokhatana. Dungi masama akatadda di mataniari di bulan doho di akabit tangpe. Jala hapusohama akabangso di tanoon jala bobonosan. Bahenon ni gasak ni lauti dohot galubangna. Tarhatos majol mai di bahen hata hutonna dohot panagamon ni rohana di nanaeng masa tuliat portibion. Ay humutal ma akahagogoon ni parlangitan. Dungi idaon nasidama anak ni jolmai ro marhiteon obun matat huaso dohot hasangapon godang. Alai molo mamuka masa akai dirgak mahamu pasidak hamuma ulumuna ay nunga jonok haluaw muna. Jala di hataon matunasida upama sada berek hamuma hau arai dohot akka hau na asing. Ia dung martunasi di idahamu tadaw muna dosiani naung jonok partaonan las. Suang songoni ia dung masa akai di idahamu boto hamuma naung donok harajaon ni debata. Situtudo hatakotu hamu na sotu pasalpu nasabangsoon sojolo songgop saluhut nai. Salpu pesogot langi doho tanoon anggo hataki na sotu pasalpu. Alai jaga hamuma dirimuna. Unang sorat rohamuna binahen ni parminumon. Dohot parmabuhon. Dohot panariho ding hangoluanon. Gabe topu ditahopi arii hamusongon tali rabang. Ay hatop mai songgop tu atas ni sude na maringanan di atas tanoon. Alai dungo mahamu totong mardongan tangiang asa margogo hamu pasiding saluhut naneng masai laho jongjong di jolo ni anak ni jolmai imasahat ni turpukta. Horas madihita saluhutna. Selamat Advent. Ala ninggalin ada dona yang orang semangat. Selina ya teh. Selamat Advent madihita saluhutna. Iko semangat dong amarat pen. Ngedion naking perjolu sehali Advent ngenna. Apa itong hita lem terpodong. Apa ngadidok dungo. Hati. Bangkitlah semangat ipe ko tetap do menyala ti akamang dohot inang. Alani akamang dohot inang ala Advent doon jalan nga salpu hita tu minggu ujung tahun parhuriaon. Masuk mahita nuaing tu tahun baru parhuriaon. Tong madohonon nami selamat tahun baru parhuriaon madihita. Muliate ma dukon tapayutihu nakani ngakaamang dohot inang turpuk tadi bagasan tikiona te taringo tu nadiarahon ni topik ni mingguta dungo jalamanotong martangi yang berjaga-jaga dan berdoa senantiasa. Minggu nasalpu nunga masuk kita tu minggu ujung tahun parhuriaon jalasonari masuk kita tu minggu Advent. Hata Advent akamang dohot inang namarbona maisian hata Latin Adventus. Lapatanna kedatangan molo hita madok manomunomu ati managam haroroni Yesus Kristus. Adong dua makna ni perayaan Advent. Secara historis manomunomu haroroni manang hatutubu ni si palua ima Kristus Yesus tu portibion.
yaitu Natal yang akan kita sambut di tanggal 25 nanengro. Jalan secara eskatologis, imam manomu-nomu haroroni Yesus Kristus napa dua halihon. Jala adong ma 4 minggu Advenate. Anon masuk mahita sonari masuk minggu Advent na parjolo tanggal 8 paduahon Advent paduahon tanggal 15 Advent patoluhon tanggal 22 Advent paupaton. Jala Advenia kamang dohot inang ditadai mai marhite warna ni langgatan warnaha na ungu atia kamang dohot inang dangon anggoon ornamen ni perayaan Natal namon ales asitong na warna ungu ma warna tutup langgatata warna ni langgatan na ungu na melambangkan panol solion dohot hamubaun miroha. Jala adongan nonan 4 batang lilin hobar tu minggu yate minggu parjolo sada majolo lilin mangolu. Jala ganup sada minggu Advent adong bedo pangalapationna ada maksud dan tujuan tertentu. Advent 1 sebatang lilin ungu nama gobarhon mau nakamang dohot inang hamubaun niroha dohot pakirimon. Advent paduahon 2 batang lilin ungu toho do na ungu naing warna lilita ungu dote ala adong do gabe huing otong hurian nami dang warna ungu nah ya ubasi warna botar apa sa sitong na maratven lilin warna ungu saya gulo do berarti apa sa teh duku uber nakingan warna ungu do hapekan lilin na naraku ala hujamidahon lilin warna ungu niku sotung do lilin nami na botar naraku nakaning parjolo hubereng. Advent paduahon 2 batang lilin ungu nama gobarhon hasatiaon dohot holong niroha. Advent na patoluhon 2 batang lilin ungu dohot sada lilin merah jambu magobarhon las niroha. Advent na paupaton 3 batang lilin ungu dohot sada lilin merah jambu magabarhon maon hadameon. Jadi dang holan lewat butiru pani ahado lapatan ni Advent parjolo dung dipagalak sada lilin ahado lapatan ni Advent paduahon saha tuna paupaton mangolu 4 batang lilin di si. Ini ada maksud dan tujuan tertentu asa di parningotani laos disodo hita kamang dohot inang songon minggu Advent na parjolo dison mahita didok diarahon dison magobarhon hamu baun niroha dohot pakirimon alani marhide turpukta sadarion nama nomu-nomu dohita diharoroni Tuhani napa dua lihon. Kita akan menantikan kedatangan Tuhan yang kedua kalinya. Lausodo akamang dohot inang yang nama gabi suku-suku dua kasisean ada orang sota jahat turpuk tahun mulai sian Lukas 21 ayat 5 di suku nasida do taringo tuharoroni Kristus na padua halioni manang kedatangan akhir zaman nanang pinai manasida lehon madihami tada asa hubotohami adigan masai asa hubotohami ahado nanai ulahonon nami ido makana mulo taberang nakaning di bagasan turpuk tahun adorang soharoroni Tuhani adong do di patorang diturpukon akan aneng masa. Dang satolo memang Yesus madok tu akasiseani bukan soal fokus kita untuk melihat tanda-tanda akhir zaman, tanda-tanda haroroni Kristus napa dua ini daong. Alai mangarade diri do, ido makana didok dungo jaga hamu jalan martangiang. Mulu masa songon tada-tada nakanin yang tajahaya kamang dohot inang di patorang di bagasan turpuk tahun masa maakatada di mata niari bulan doho diaka bintang pe jala hapusohan maaka bangso di tanoon jala bobonosan bahenon nigasak ni lauti dohot galubangna tarhatos majol mai di bahen hata hutonna dohot panagamon ni rohana di nanaing masa tuliat portibion ai humutal maaka hagogon ni parlangitan dungi tada-tada nama ngihut adorang sorok Kristusi di patorang do muse marhite upama hau ara dohot aka hau na asing
Didok diturpukon, iadung martunasi di idahamu hawi, tadomuna dosiani naung jonok partaonan las suang songoni, iadung masa akai di idahamu, boto hamuma, naung donok do harajaon ni debata. Ahado nanaing dohonon na akaamang dohot inang disi, nanaing dohonon na anggo akan masa dohot akan nanaing masai, dangadong na mga batii, seorang pun tidak ada yang bisa menghalangi itu akan terjadi. Dangadong na boy mga batii, holani tutu bohado hita akaamang dohot inang, molo di paboa songoni tu hita. Dada nanaing pabiar-biar honate, bukan untuk menakut-nakuti. Aidang pula mabiar hita di si ido nanay dohonon iturpukon. Molo masa pe akan nasongoni ngolu ni akan porsia, mereka tidak takut menghadapi itu. Alai asa takas do tabotobe iko masa do songoni. Ido nani dok ni turpukon ate. Salpu pesogot langit doho tanoon anggo hataki nasotupa salpu bahwa dunia akan berakhir. Ido nanang dohonon na salpu do portibion, hidup kita di dunia ini akan berakhir. Alai ahado naso salpu anggo hataki akajol mana semian di bagasan debata, akajol mana semian di bagasan hatan ituhani dapotan tupal hanguluan. Ido naso tupa salpu alani dangpa biar hon turpukon, bukan untuk menakut-nakuti kita, asama biar hita disi gabe tuki hita gabe tarpedem rohata gabe sayholan na bosa kita daun, tapi bangkitlah hehe dungo mahita nuaing alani nuaing fokus ta aka amang dohot inang manang perhatiata dada holan tu aka tada unang songon kasih siania te fokus nasi dana manukun adiga mamasai sadi hari mai songon dia mamolo masai ninna, bukan ke situ lagi. Dada holan tu aka tada namasai behita aka amang dohot inang tu aka hal-hal yang mengerikan itu be fokus ta alai nuaing ikon lebih fokus dohita tui sedo naneng ro marhite aka tada on mana gabi fokus di hita. Siapakah dia yang akan datang? Isi do naneng roi. Takas nakaning turpuk tamadok. Ia naro ima anak ni jolmai. Didok Yesus di bagasan turpuk tahun di ayat 20 walu ya tia kamang dohot inang. Alai molo mamuka masa akai dirgak mahamu pasidak hamuma ulumuna ainu ngajonok halua muna. Alani do kamang dohot inang Yesus Kristus yang akan datang. Odo nanaing tatomu-tomu. Ini yang akan kita nantikan. Anak ni jolmai naro marhitehon obun matat huaso dohot hasangapon godang. Nuaing nagabi suku-suku tu hita. Bohama hita laho majakoni. Bagaimana kita mempersiapkan kedatangan Tuhan untuk kedua kalinya. Ahado nata paradia ka amang dohot inang. Nakaning nunga hujah di ayat 20 alui dirgak mahamu jala pasidak hamuma ulumuna. O mana parjolo didok. Diarahon turpukot tu hita ka amang dohot inang, bangkitlah dan angkatlah mukamu sebab penyelamatmu sudah dekat. Neng Roma ibana idura neng dohon. Neng Roma anak ni jolmai. Alani nasai tuki, nasai holan namo dokodoki, hehe ma bangkit ma. Nang pero dan rupani di bulan 12 son. Ngatanggal sada bitorou dan mararpen parjol ngarou dan lagabi mabai kita malas lalani cuaca on tabomo dem rupani gabi dang taingot be marminggu maratfen nuaeng didok diturpukon matuhita ka amang dohot inang padir dirgak hamuma jala pasidak hamuma ulumuna bangkitlah dan angkatlah mukamu. Nakaning akasisianina fokus tu aka hal-hal yang mengerikan.
akan hal-hal yang menyakitkan itu, segala apa yang sudah mereka terima di dunia ini, naki tapi aka amang dohot inang, akan nahaciti di tonga-tonga ni ngolutta di portibion, nuaing di dok Tuhan Yesus matuhita, dirgak mahamu, bangkitlah, pasidak ma ulumuna, angkatlah mukamu, sebab dia akan datang menyelamatkan kita. Unang tuki alama biar marnida namasa di portibion ido nanang dohononna unang margudopong unang gabe alas sota boto aha namasa sogot gabe las tangadong pangaradio dihita unang mago hapor siaon ala panggosa-gosa ni portibion ala panggosa-gosa ni akasibolis alai sadana pasti ima salpudo portibion. Tungsongo dia pe borat ni ngolutta dia sianganon, tungsongo dia pe gogo di portibion naing madegai hapor siaotta. Unang tauloi. Ido na naing dohonon na di perayaan Advent na parjolona kamang dohot inang. Ikon rap mahita, rap sude, ruas ni huriata HKBP seagulon, padirgak diri, jala pasidak si majujung, managam, haroroni Tuhan Yesus napa dua lihon. Asing ni iya kamang dohot inang. Bagaimana persiapan kita? Ado nanaing taparade. Bohama hita majakon haroronai. Asing ni padirgak hamuma. Jala pasidak hamuma ulumuna. Didok museng di bagasan turpuk taon. Di ayat 30 pati. Alai jaga hamuma dirimuna. Unang sorat rohamuna binaheni parminumon, dohot parmabuhon, dohot panarihon di hangoluan, gabe topu di tahopi ari hamusongon, dali rabbang. Jaga hamuma dirimuna, sotung lalap, dibahen kenikmatan di dunia kita kamang dohot inang nadong di portibion, gabe mabahe kita. Gabe madabu tu pangalaho dosa. Ido makana didok jaga hamuma dirimuna. Gobarat dona didok ninona kamang dohot inang parminumon dohot parmabuhon dohot panarihon di hangoluanon. Boha nuai kita kamang dohot inang. Boy do minum. Boy do dah. Boy do minum. Besok tungdang minum pita. Alai suku-suku nadang unang minum, boy do minum tuak. Hui, alai unang, si sogur tuak. Bedo dah. Padau hamuma, pahola kamuma dirimu nasian parmabuhon. Porak ponda, foya-foya, kemabukan, sude, hawa nafsu, keinginan daging. Ini harus kita musnahkan. Odo nanang dohononna. Bisa minum, bisa. Jangan dong nasalah di sini. Alai sotung didapat hita kamang dohot inang di bagasan, parminumon di bagasan, parmabuhon, doho di bagasan panarihonon di hangoluan yang hanya fokus untuk mencari narikot di dirina, dang di harikot to bengolu partodionna. Odo asa didok jaga hamuma dirimuna. Ayak kahalak nama nomu-nomu yang menantikan kedatangan ate moloro tulang tarupani bebitor sigobdo nunga di parade sude moloro tamu dijabu dang pe pakion baju tidur rupani menyambut tamu beido kan dang be pakai baju na sian baliani sian hauma sian ladang menyambut tamu apalagi tamuon na jarang robah kan tamu dohonon tamu agung rupani rotu jabuta gabita lasongoni tapi ada persiapan yang harus kita persiapkan nadenganido nanaing taparade bohano nanaing manomu-nomu haroroni Kristus napa dua leni molo ibana pe di bagasan parmabuhod do badang na lagawi terpodo marhata-hata salak na disi songon paropuan 5 paropuan naoto dohot 5 paropuan napatas marohayete baisi don apotan 5 paropuan napatas maroha mereka yang mendapatkan itu ala di paradina sida palitona HP nautoi adang binoto digani roin narupani gabi
Los di pasobu, mereka tidak mempersiapkan apa-apa. Ino makana jaga hamuma dirimuna. Sotung unang sorat rohamuna binahen di parminuman parmabuhon dohot panarihon dihangoluani. Jangan kita terjerat dalam kenikmatan dunia ini sehingga kita tertinggal. Gabe tadi kita. Ino makana di nama ratveno kita kamang dohot inang. Tajamotom madirita, majamoto diri namar lapata doi muse, dinalaho pa yaso diri, dinalaho pa ubaho diri, dinalaho manol soli saluhut akan naung taula, asa las rohani tuhatai nanaeng tatomu-tomu. Amulong amarat pe nakamang doot inang, boy do piate satu kinay, nang pingajam tong 12. Ala naking marjami dahami ngajam 11 lewat 10 niyan. Bodo peti akamang dainang. Sauti inay namon memang topik na. Mulong amarat fen. Tung macelas doro aku. Mulai siya namin etian. Alaniaha. Merbaju baru mon. Ay mar Natal. Bagudang ni Natal loda. Tapi lagi di dok. Nuansa ini ya. Mulai sonario ngajaman nuansa. Nguda jolo dang adong pala songoniete. Mulai beti kisi sekolah minggu dak kedok kon. Harus pakai ini warnanya inna. Edung guru sekolah minggu beba baru pe adong. Guru sekolah minggu pakai nuansa ini nih oma, ini nama las doroha menyambuti. Alai dia kena deba, tok dulu non, alaniaha. Tabama pengeluaran. Apalagi mamolo, piga Natal non sudah nuansa yang berbeda. Natal apa? Natal ini kita pakai nuansa kuning. Iber ingok museng, dang adong baju kija guna kuning terpaksa mak manuar baju mon. Lau mau tupeti sa manang monja petaho jadi mana penting dapat warna kuning na museng matongkat na penting dapat nuansa kuning natalon nuansa on akamang dohot inang las doroha dinalaho marape kita manomu-nomu haroroni Kristus si paluai las doroha hita dinamar Natal hita anon menyambut kelahiran Tuhan Yesus Kristus ke dunia ini untuk menyelamatkan dunia ini alani unang moru semangat ta unang moru las ni rohata molo dia karudu ni pikirat ta di portibion di akahin ariko ni kebutuhan tu Natali alai sada dona nang dohononna bahwa sukacita kita itu akan tetap menyala bersama dengan kelahiran Sang Juru Selamat yang akan kita nantikan. Nama nagam haroroni Kristus napa dua lionido hita kamang dohot inang. Ido makana di paingo turbuko matu hita jaga hamuma dirimuna. Naparpudi, oma naparpudi. Naparpudi songon pangaradiota di nama nomu-nomu haroroni Tuhani. Didokdo di bagasan turpukon di ayat 30 alai dungo mahamu totong mardongan tangiang asa margogo hamu pasiding saluhut naneng masai laho jongjong di joloni anak ni jolmai dungo mahamu totong mardongan tangiang asa margogo hamu omanaga betopik ni mingguta di advent na parjoloona kamang dohot inang. Dungo berarti dang modom, dang terpedem, hapor siautai, dang pasif alai aktif do, dinalaho mulaulaon, imamangulahon hatani Tuhani, jala totong kamu mardongan tangiang. Orang yang selalu berjaga-jaga, dia pasti mempersiapkan yang terbaik dalam hidupnya. Laos orang yang senantiasa berjaga-jaga, dia pasti berdoa. Asa margogo, mamolus akaragam ni namasa, dohot mangulahon, parsuruon ni Tuhani. Nakaning ngadia dehon akakor di sonate, dungo managam haroroni Kristusi asa dungo hita ka amang dohot inang mulo narong na hiyam-hiyam mo depe di bagasan tikion dungo ma ibana akamang dohot inang mulo didok dungo jalan martangiang ternyata dang boy putus hubungata dohot debata hubungan kita dengan Allah tidak pernah putus tungsongo dia pe sibukta tungsongo dia pe akamang dohot inang rocon ni aka ulaota diganuk ngoluta sotung lupa hita martangiang sotung lupa hita marminggu sotung lupa hita berkomunikasi menjalin hubungan yang baik dengan Allah
Di minggu Advent na parjoloon di paingo do tuhita asapat tapato gumaha porsiauta maka porsiai ternyata nalaho salpudo portibion. Songo nani dok ni Yesus di ayat 10 tolu salpudo sogot langit doho tanoon anggo hataki nasotupa salpudo portibion. Naikon rodo Tuhan Yesus diari parpudi managabe managabe ari haluao dihita atau di nama nomu haroron itu hatai nakina parjolo padirga kamu dirimuna pasida kamu ulumuna jaga mahamu jalan manotong mahamu martangiang dang jadi redupate unang gabe mate do lilita dang tetap do penyala songo lilini mahita na tetap menyala. Jangan pernah redup hapor siauta aka amang dohot inang pakirimota alai ikon tetap menyala mahita jala jamot mahita so tung olo hita dilalapi portibion so tung olo hita dilalapi kenikmatan dunia ini asa manang sadi hari petuhat tairo parsidohot mahita songon nanidok ni di ayat 36 na parpudi jongjong di jolo ni anak ni jolmai dungi lehonon nama tupal hangoluan tuhita. Selamat Advent madihita saluhutna. Amen martang yang mahita. Moliate mali Tuhan disobahon nasarohan nami tuho. Dihatam nang hubigi hami napengotok kami ali Tuhan. Asadungo jalamanotok kami martangiang dinalaho managam manomunomu haroromi tu portibion manang sadi hari peyali Tuhan alai pos dorohan nami na nunga huparade hami do diri nami dinalaho managam haroromi ali Tuhan marhite na toto kami nasay uduk mangoloy na nidok ni hatam na sototong mangolo di bagasan hatami ali Tuhan manang songo dia perotson ni akaulon nami bora ni akasi pikiran nami kesibukan nami dang nagabe mapakurangi dilas ni rohan nami dinalaho manomunomu haroromi alani iya li Tuhan di paingot hodo hami asa dungo hami unang tarpodo pami ali Tuhan alai sototong mahami marsi gorgor dinalaho manomunomu haroromi marhite semangat nai baru dinalaho payaso diri nami pau baho diri nami laos marakirimon tuho o Tuhan di bata Jehovah hata menong hubegi hami gabi boh halmon di partodion nami dinalaho mamongoti di perayaan Advent di minggu-minggu Advent hami ali Tuhan di bagasan tikion pasu-pasu sudia karuas ni huria mama nami nanami anak komu remaja napo sebulung nang sikola minggu di sudia kaulau nasida manang di dia nasida mangulah hosa dongani nasida pargogoyomu ali Tuhan atik tuang adong ruas ni huriam na marsahit na di bagasan pemulihan pena pihak di rumah sakit nang di bagasna o Tuhan di bata Jehovah tuhodo pasaton nami asa apehon tangamu nalabohi laho mamasu-masu pamatang nasida nang dia non botari di pukul tolu botari ali Tuhan di nalaho patupahon perayaan Natal kaparhalado ni huriam parhalado partohonan dohot naso partohonan alani ali Tuhan tuhodo pasaton nami ulauni asa donganamu hami di nalaho pamestahon ari hatutu bumi ali Tuhan marhite perayaan Natali gabe tau hasangapon dohot hamuliaon mai di goarmu jalo matangi yang pamujian nami di bagasan Kristus Yesus martangi yang marsoba mangilik kami tuho amen.